Umiatsiaaqqat nalunaarsorneqartalernissaat pillugu aalisartunit piniartuniillu assigiinngisitaartumik isummerfigineqarpoq. Sunartortaqarpoq arlalitsimut. Tassa amerlasuunik oqaatigineqarpoq. Tassa piffissanngortoq. Nuup illoqarfiata ilisarnaatissaa aamma takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Umiatsiaaqqat nalunaarsorneqartalernissaat piffissanngortoq NIPP-mit siulittaasoq isumaqarpoq. SQAPK-meersulli ilungersunartoqartippaat. Sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianni siulittaasup umiatsiaaqqat nalunaarsorneqartalernissaannut piumasaqaat isornartorsiorpaa. Ilungersunartortaqarpoq arlalitsimut. Umiatsiaaqqat ilarpassuisa kronermut ersinngillat. Piginnittumit piginnittumut nuuttarsimapput. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianiit aalajangerneq pisariaqalersimasoq isumaqarput. Tassa amerlasuunik oqaatigineqarpoq. Tassa piffissanngortoq aamma siusinnerusukkut oqaatigineqartareerami umiatsiaat inuutissarsiutit normoqalernissaat pisariaqalersoq. NIPP-mi siulittaasup oqarnera malillugu umiatsiaat nalunaarsorneqarneratigut aalisarnermik inuussutissarsiutillit illersugaanerulissapput. Taassuma oqaatigaa aalisarnermut akuersissutinik pinnattartut ilaat umiatsiaaraqarnatik akuersissummik peqartartut. Aalisarnermut inuussutissarsiuteqarlutik licensiutillit umiatsiaatillit tassa massakkut qulaajartiterneqalerput ajunngitsumik. SQAPK-mili isornartorsiuinerullutik isiginnipput. Inatsit eqqartorneqarmat aalisartumut soorlu naleqassanngitsumik oqaluttoqaraluarluni massakkut aalisartut akiliuteqarlutik måleprøve amerlasoorpassuit naammassinikuuaat. Umiatsiaaqqat nalunaarsorneqarfissaannut piffissaq killigitinneqartoq KNAPK-miit kinguartinneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Kinguartitsinissamik kissaateqarneq SQAPK-mi NIPP-milu siulittaasut isumaqatigaat. Aamma uagut Naalakkersuisut naapinnerani oqaloqatiginerani kinguartinneqartariaqartoq. Umiatsiaat normulersorneqarnerat suliassaq imaannaanngitsuummat imaalitsiaannarlugu naammassineqarsinnaanngimmat piumasarinikuuarput kinguartinneqartariaqartoq. Uagut isumaqarfigaarput ajunngivissoq kinguartitsineq pissutigalugu GR-normuinnaannginnami suliassaq. Aamma suliassaagami CVR-normu. Taamaammat ila taakku imminnut ataqatigiilluinnaramik ataatsikkut pilersornissaannut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup aalisartut piniartullu umiatsiaaqqaminnik nalunaarsuinissaq pillugu ernumassutissaqannginnerarpai. Aalisartulli ukioq naatinnagu umiatsiaaqqaminnik nalunaarsuerusunnerlutik nalunaarutigisariaqassavaat. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Peter Borgip aalisartut piniartullu ukioq naatinnagu umiatsiaaqqaminnik nalunaarsuinissamut minnerpaamik ukiup affaanik kinguartitsinissamik piumasaqarnerat paasilluarsinnaanerarpaa. Uani KNAPK ukiup affaanik kinguartitsinermik piumasaqarlutik oqariartuuteqarnera paasisinnaavara. Ukiorli imaalereermat kinguartitsisoqarsinnaannginnerarpaa. Aalisarnermut inatsimmi taanna killigititaq allaqqavoq inatsisillu allanngortissagaanni inatsisilernermi suleriaatit malillugit massakkut piffissaq imaalereersimalernerani inatsisitigut allannguinissaq angumeqqinneqarsinnaanngilaq. Umiatsiaaqat sinerissap qanittuani inuussutissarsiutigalugu atorneqartut normulersorneqartussaapput. Immersugassaq aallaqqaammut qallunaatuinnaq allaqqammat aalisartut amerlasuut allassinnaanatillu atuarsinnaanngimmata ilaallu qarasaasiaqarnatik minnerpaamik ukiup affaanik kinguartitsinissamik KNAPK piumasaqaateqarpoq. Tassuugunami taanna peqqussuteq allatut ajornartumik naalattariaqarparput. Aamma immersuisariaqarpugut. Kisianni kattuffimminngaanniit kinguartinneqarnissaa taanna piumasaqaarpugut. Umiatsiaaqat meterit arfinillit ataallugit angissusillit inuussutissarsiutitut atorneqartut normulersorneqartussaanerat pillugu immersugassaq Danmarkimi imarsiornermik qullersaqarfimmiit aaqqissugaasoq Peter Borg oqarpoq. Aalisarnermullu Naalakkersuisup aalisartut periarfissaqarluarneqarpai. Periarfissaqartippaat ukioq 2026 naallugu nalunaarsuinermi ingerlatsinermi suliaqartoqarsinnaasoq. Taamaallaat ukiup aallartinnissaanut piumasaqaataaginnarluni angallatit nalunaarsornissaannut qinnuteqaat aallaaviusoq siulleq tunniunneqarsimassasoq. Aalisartut piniartullu umiatsiaaqaminnik ukioq naatinnagu nalunaarsuinngikkunik aalisarsinnaanermut akuersissummik tunineqanngitsoorsinnaanissartik ernumassutigisariaqanngikkaat Naalakkersuisup nassuiaatigaa. Tassa angallatertik nalunaarsortinniarlugu nalunaaruteqarsimagaanni pappilia taanna aallarniutaasoq tunniussimagaanni tassa akuersissutimminnik pissarsinngitsoornissaminnik ernumassutissaqanngillat. Nalunaarsuinissamut immersugassaq kalaallisuunngortinneqareersoq Aalisarnermut Naalakkersuisoq aamma oqarpoq. Bent Jørgen Ottosenip naalakkersuisutut tunuarneratigut naalakkersuinikkut akisussaaffiit novembarip 21-aniit nutaamik agguaanneqartut Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiata nalunaarutigaa. Avatangiisinut akisussaaffik naalakkersuisup Peter Borgip akisussaaffigilerallarpaa. Ataatsimullu naalakkersuisuuffigilerpai aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut, imminut pilersornermut avatangiisinullu. Nunamut namminermut akisussaaffik naalakkersuisup Mads Pedersenip akisussaaffigilerallarpaa. Ataatsimullu naalakkersuisuuffigilerpai meeqqanut, inuusuttunut, ilaqutariinnut nunamullu namminermut. Isumaginninnermut suliffeqarnermullu akisussaaffik naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep akisussaaffigilerallarpai. Ataatsimullu naalakkersuisuuffigilerpai isumaginninnermut, suliffeqarnermut, ineqarnermut, attaveqaasersuutinut isorliunerusunullu. Kalaallit Nunaannut ministeriusimasup Tom Høiemip Múte B. Egede maanna aningaasaqarnermut naalakkersuisuusoq eqqunngitsumik pasilliinerarlugu eqqartuussivilersuussiunnaaginnartoq Høiemip eqqartuussissuserisua Danskchefit Politikenimut taama oqaaseqarpoq. Ministeriaqarfiup atorunnaarsinneqannginnerani Tom Høiem Danmarkimi Kalaallit Nunaannut kingullerpaalluni ministeriuvoq. Nunatsinni spiralilersuisoqarsimanera inuiannik nungusaanerusoq Múte B. Egedep aallakaatitassiamut Deadlinemut siorna decembarimi oqaatigisaa pillugu ministeriusimasup Tom Høiemip eqqartuussivimmut suliassanngortitsiniarluni siorasaarutigigaluarpaa. Danmarkip iliuuserisaa spiralilersuisimanermut suliamut tunngatillugu inuiannik nungusaasimanertut isigineqarsinnaanersoq pillugu naliliisoqarnissaanik kalaallit naalakkersuisui utaqqimaarput. Angut 49-nik ukiulik niviarsiaqqamik pinngitsaaliisimasutut Qeqqata Eqqartuussisoqarfianit tallimanngormat pineqaatissinneqarpoq. Angut Sisimiuneersoq meeqqamik 15-it inorlugit ukiulimmik pinngitsaaliisimasutut pisuutinneqarpoq. Isumapiloqarluni tatiginnilersitsiniaasimasutut aamma akiliilluni meeqqamik kinguaassiuutitigut atornerluisimasutut kiisalu meeqqanut tunngasunik pornonik peqarsimasutut aamma pisuutinneqarpoq. Angut 49-nik ukiulik niviarsiaqqamut 14-inik ukiulimmut piffissami sivitsortumi isumapiloqarluni tatiginnilersitsiniaasimasutut tamannalu aallaavigalugu arlaleriarluni pinngitsaaliisimasutut pisuutinneqarpoq. Angut 49-nik ukiulik ukiuni sisamani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Pineqaatissinneqartoq suliareqqitassanngortitsissanerluni eqqarsaatigeqqaarusukkaa Kalaallit Nunaanni Politiit aamma nalunaarutigaat. USA-p Ukrainemi eqqisseqatigiittoqarnissaanut isumaqatigiinniutissatut siunnersuutaa 28-nik immikkoortortaqartoq saqqummiunneqareersorlu illuatungiliuttunit sisamanngorpat atsiorneqareersimanissaa USA-p præsidentiata Donald Trumpip piumasaraa. USA-p Ukrainemi eqqisseqatigiittoqarnissaanut isumaqatigiinniutaa EU-mi nunat siuttuinit Angolami eqqartorneqaleruttorpoq. Ukrainemilu innuttaasut ilaannit isumalluarfigineqarpallaanngilaq. Якщо мирний план, припустимо, Європа і Tamanna qanoq paasisariaqarami? Eqqisseqatigiittoqarnissaanut isumaqatigiissut nunat tamalaat anguniagaannut akerliuvoq. Ataatsimut isigalugu USA-p aalajangigai tupigusuutigaagut. Tupigusuppugut. Naalagaaffik taanna soqutaanngitsunik aalajangiisarpoq. Так, аби так. All right, we had a very good day today. I think we made a tremendous amount of progress. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeria Marco Rubio Genèvemut sapaammi tikippoq. Ukrainemi eqqisseqatigiittoqarnissaanut pilersaarut pillugu Ukrainep naalakkersuisuisa sinniisuinik Europamilu nunat assigiinngitsut sinniisuinik tassani ilaatigut ataatsimeeqateqarluni. Eqqisseqatigiinnissamut isumaqatigiittoqarnissaanik suliniuteqaleruttorneranni russit Kharkivimi dronit atorlugit saassussivoq inuillu sisamat toqutaallutik. Uku sikut 200.000 kubikmeteriusut qaammatit qulit toqqortaareerlutik Kiinap avannaata kangiani takornariat ornigarluartagaani illoqarfimmi Harbinimi Harbin Ice and Snow Worldimut atugassat ullumi saqqummiunneqarput. Januaarimi issinnerpaanerani sikut uku toqqarneqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ukiumi ornigarluarneqartartoq siusinnerusukkut ammarneqarnissaa siunertarineqarpoq. Harbin Ice and Snow World 27-issaanik festivalertitsissaaq. Aputaasaliortitsineq sapaatip akunnerata siuliani aamma sumiiffimmi tassani ingerlanneqarpoq. Nuummi ilisarnaatissamik unammisitsinermut taasititsineq ippassaq matuneqarpoq. Ilisarnaateqalernissaalu pisariaqanngitsoq maannalu piffissaanngitsoq innuttaasut ilaat Nuummeersoq isumaqarpoq. Nuup illoqarfiani ilisarnaatissat uku unammissutigineqartut innuttaasut ilaannit pisariaqartinneqarpallaanngillat. Jamen, Sermitsiaq, det er et smukt vartegn, vi har her i Nuuk. Sermitsiaq kusanarluinnartoq tassaavoq Nuup ilisarnaataa. Isumaqarpungalu illoqarfiup pingaarnerpaatut ilisarnaatigilluinnaraa. Ilisarnaateqalernissaa pisariaqanngissoraara maannalu aamma piffissaanngitsoq isumaqarpunga. Eller der er behov for et nyt vartegn i disse tider. Kommuneqarfik Sermersuup ilisarnaatissamik unammititsinera Per Stokholmip malinnaavigaa. Allaffissami akerliullutik oqaaseqaatigineqartut atuareerlugit akerliusunut atsiorfissamik pilersitsivoq. I starten, så lyder det jo lige lidt spændende. Aallaqqaammut pissanganarteqqaaraluarpara, kisianni unammisitsineq naammassimmat siunnersuutik marluk saqqummiunneqarmata ilisarnaatitaaqqinnissaa innuttaasunit isumaqatigineqarpallaanngitsoq maluginiarpara. Et nyt vartegn. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaatai juulimeersut naapertorlugit Nuummi innuttaasut 2085-iupput. Taasisullu taama ikitsigitillugit ilisarnaatitaarnissaq pisariaqarsorineqanngilaq. Ja, jeg var inde og kigge her i dag, og det var 271 stemmer. Innuttaasut 271 ualeq manna taasisimasut takuakka. Taassuma ersersippaa ilisarnaatitaaqqinnissaa pisariaqartinneqanngitsoq, soqutiginnittoqarpianngitsorlu. Suliniut apeqqusernarsivoq, 271-iinnaammi taasipput. Aningaasarpassuit atorneqannginnerini unitsinneqaannassannginnerpa? Inden man bruger en masse penge baseret på 271 stemmer. 110, så er vi snart halvvejs. Perip atsiornernik katersinera novembarip 22-ani aallartippoq, qaammatinilu pingasuni atsiornernik katersissaaq. Jamen, jeg håber jo selvfølgelig, at Neriuppunga atsiornernik katersininni atsiortut 250-it angussallugit, taamaalilluni siunnersuut kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqarsinnaalissammat. Kommuneqarfik Sermersuup ilisarnaatissamik unammisitsinera novembarip 26-ani saqqummiunneqareerpat akissuteqassallutik nalunaarutigaat. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.